Maaf, kaulâ mon masalah mangkèn bâji' dhâggi' la cinta, mangkèn cinta dhâggi' la bâji', kaulâ maaf, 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 saya ndak begitu peduli urusan itu. Ndak begitu peduli. Yang aku pedulikan itu satu. Apa? Iman tako' tompes. Ma' ghellâ' pon, yu. Iman nèka tako' tadâ', tako' ècabut. La ghânèka kaulâ sè katako'. Èsep. Nèka Pak Tèngghi. Ana' buwân la èsep kabbhi nèka. Dhâddhi sampèyan, iman nèka lho, iman nèka tako' abâ-obâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan biyasana lastarè atahiyatan, ro. Marè macam-macam, sebelum salam, pas bâdâ du'a. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan, Maha Membalik-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinika, kokohkan hati saya atas agamamu. Pamatèyaghi Islam. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka sè katerro matè Islam. Mangkèn nèka parappa'na Islam. Ghu'-lagghu' mon pas matè ta' Islam, dâ' remma. Na'udzubillah.